Bia kä mal ɛn dämandun cäŋ Kuɔth Nyak, kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ a ini thok naath kiɛ banɛ thok naath. Gua̱a̱th mɛ cɛ go̱r ni ɣöö dee ti̱ti̱ dee kɛ nyuak yɛ kɛɛl. Ti bi kɔn ruac thi̱n ɛ, mɛ nhiam, mɛ ruac kɔn kɛ jɛ, ruac kɔn kɛ thok naath. Jɛn nhiam ɛn go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee nyuɔth yɛ. Thok naath ɛŋu mi go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö dee jɛ ŋa̱c kɛ jɛ? Mi thiec rɔɔdu kä ruaadu, thok ɛŋu go̱o̱r jɛ ba jɛ ŋa̱c kɛ jɛ? Thok ɛŋu mi go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö ba kuendɛ kɛnɛ gua̱rɛ kɛ ruacdɛ ba jɛ ŋa̱c? Nɔ mi thiec rɔɔdu wa ɛn ɛ do̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tëë kɛ thok. Mi ɛ do̱r mi ci thokdɛ cɛ jɛ go̱r nɔ bɛ wä nhiam, wa thokdiɛn ɛmɔ kiɛ thok ruac kɛ kɛ wala bathɛ ca wee wä nhiam. Ɛ jɛn mi kual go̱r ɛn tämɛn ɣöö ci thok Nuääri cɛ dee bath bä ce̱tkɛ thuk tin kɔn tin ci bath, tin ci ŋuɔ̱t ruac naath kɛ kɛ. Ɛn thok gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö jɛn ɛmɛ ŋa̱c kɛ naath kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi ruac kɔn thi̱n ɛn tämɛ, ruac kɔn kɛ banɛ thok naath. Kɛn banɛ thok naath ɛ ti, banɛ kɛ ŋa̱c. Kɛ thok English la ka cual kɛ ni alphabet. Alphabetical order, nɔ kɛ thok English. Gua̱a̱th mɛ ruac kɔn kɛ banɛ thok Nuääri. Te kɔn kɛ consonant kɛnɛ ti cual kɛ vowel. La vowel i̱ kɛ tin kɔn tin la lath kɛn kɛ däär, consonant la tuɔɔk kɛn kɛ riet kɛ thok naath. Gua̱a̱th ɛmɛ mɛn banɛ go̱r bi kɔn a ŋa̱c bi kuëni kɔn kɛ banɛ. Mi tuɔɔk kɔn ɛmɛ nhiam, nɛmɛ mɛ ti dɛɛrɛ, bä jɛ nɔmɔni ɛ i, ci ɛ. Cuali i. Ya, kua correct ni jɛ, ko bia jɛ kula ŋa̱c. Go̱r jɛ bia jɛ ŋa̱c. Nɛmɛ, mi nɛn kɔn mi gua̱a̱th ɛmɛ, kä thok Nuɛr, nɛmɛ ɛ a, nɛmɛ i, i, u, u. Ɛ diɛw jɛ kuën mɔ dɔ̱ŋ dɛ ni bɛc di, oh, ca bi kuën nɔ. Kuën ɛ ŋa̱c kɛ lɔŋ ni ti ŋuan ɛ a, e, i, o, u. Ɛnɔ. Kä kuën ɛmɛ kuën dɛ ko ji̱n ji̱ ram mi go̱o̱r dɔ̱ŋ bi bani bi kɛ ŋa̱c kiɛ, go̱o̱r jɛ nɔ bi ta̱a̱ dan ɛn dee riet dee jɛ gɔ̱r kɛ jɛ, dee jɛ gɔ̱r di kiɛ dee jɛ kuën di mi go̱o̱r jɛ nɔ bi duɔ̱ɔ̱p dan di, ba di jɛ naŋ kɛ jɛ ala jɔwdɛ. Tëëkɛ jɔw ɛn min cuŋ, juc kɛ jɔw dan ɛn bi bɛr ci mi ca wä a. A, ɛmɔni cɛkɛ. Kɛ tëëkɛ riet ti gɔ̱a̱r kɛn kɛ run ci ca̱ru kiɛ ŋiɛthu cɛ rɔɔdɛ bi gɛk. You know, min kualɛ cɔl i̱ confusion bi tëëkɛ dilemma kɛ ŋu ca ba mɛ ca lɛl kɛ a kɛ jɛ mɔ kɛ ca lɛ nyɔk gɔ̱a̱r kɛ a. Ala a ɛ kɛl. A kɛ rɛw. Jɛn la dɛɛkdiɛn, thilɛ mi dɔ̱diɛn, thia̱k ɛlɔ̱ŋ. Bi a ŋa̱c kɛnɛ a. Mi kuɛɛnɛ kɛ gua̱a̱th ɛmɛ, kä jɛn thok Nuɛr mi ruac kɔn kɛ kui̱dɛ mɛ, bi ŋa̱c ɛn ɣöö, kuɛɛnɛ jɛ kɛ ta̱a̱ gɔ̱r kä mi da̱a̱n ɛn ca gɔ̱r kɛ, kɛn ta̱a̱ da̱a̱n bi riɛt bi gɔ̱r kɛ jɛ. A, nɛmɛ a, e, i, o, u. A, e, i, o, u. Diɛw jɛn kuën ŋäc kɔn ɛlɔ̱ŋ. Ok. Gɔaa bä kuɛn kɛ. A, e, i, o, u. Wa, ya, ba, pa, ma. Wa, ya, ba, pa, ma. Mi naŋ jɛ kɛ naŋ dan di naŋ kɛ jɛ lo ca jɛ pɛth. Mi pɛth jɛ. Mi ci pɛth bi kuɛn wa, ya, ba, pa, ma. Mi pɛth jɛ bi gɔr nɔ wa, ya, ba, pa, ma. Na, nha, ŋa, nya, ra. Na, nha, ŋa, nya, ra. Da, za, ta, sa, la. Da, za, ta, sa, la. Ka, ga, ha, ca, ja. Ka, ga, ha, ca, ja. Nɛmɛ ca jɛ gɔrɛ ɛ, nɛmɛ cualɛ ɛ. Nɛmɛ ɛ mi cualɛ di cualɛ ɛ. Duno ci ɛn gɔadan bi kɔn gɔrɛ. Banɛ jɛ gɔrɛ ɛ. Inɔnɔ, cɛk inɔnɔ. Ɛ. Ca gɔ̱r kɛ gua̱a̱th dan ɛn cia nɛn kɛ jɛ gua̱a̱th mɔni. Cuali ɛ, ɛ, ɣä, ɔ, o. A di naŋ ɛ, ɣä, ɔ, o. Kɛ thok dan, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci kuën ci jɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Mi ku kɔn a kuɛn nyɔk a gɔaa, a, e, i, o, u, wa, ya, ba, pa, ma, na, nha, ŋa, nya, ra, da, za, ta, sa, la, na, nha, ŋa, nya, ra. Sorry, made a mistake here. Okay. Bä jɛ nöŋ yɛ, na, nha, ŋa, a, e, u, wa, ya, ba, pa, ma. Gua̱a̱th mi go̱r kɔn banɛ kɛ moc kɛ space. Kɔ bä kulɛ tekɛ gua̱a̱th mi bia kuɛn kɛ jɛ. Ɛnɔ, a, e, i, o, u, wa, ya, ba, pa, ma, na, nha, ŋa, nya, ra. Ko ti̱ti̱ ni ŋuan kɛ lo̱ŋ, banɛ kɛ tiɛ jɔk. Ɛnɔnɔ, kɛ go̱r jɛn ɔ bi kuendiɛn bi jɛ ŋa̱c a gɔaa. Dee kɔn lɛ la nya, ɛ nak kɛnɛ yan tämɛ lɔ ca kuen kɛɛl. Dee kɔn ɔ naŋ gua̱th ɛ ka, ga, ha, ca, ja. Na, di nɛn bä gua̱th mɛni. Ɛ, ɣä, ɔ, o. Nɛmɔ ja, nɛmɛ ca, ɛnɔnɔ. Aywa, cɛrɛ mi ci kɛn gɔwä tämɛ. Dee kɔn ikɛ kɛ dɔp dan dee kɔn da̱a̱k kɛ jɛ. Can nɛmɛ nöŋ guamɛ, can nɛmɛ nöŋ guamɛ. Bi ru kulɛ lut kɛ line ni. You know, a, e, i, o, u, wa, ya, ba, pa, ma, na, nha, ŋa, nya, ra, da, za, ta, sa, la, ka, ga, ha, ca, ja, ɛ, ɣä, ɔ, o. Kɛ rɛn tɔ, cualkɛ kɛ di, cualkɛ kɛ ni ɣöö kɛ ban thuɔ̱k naath. Mi bi kɔn kä ban tin cualkɛ consonant, consonant ce̱tkɛn kɛ ban tin cɛk jɔɔdiɛn. Ban tin, ɔ, dee kɔn lar ni ɣöö ban tin cɛk jɔwdiɛn kiɛ jiöthkiɛn. Canɛ kɛ min gɔ̱r nɔnɔ. Mi go̱r kɔn kɛ nhiam, ala ban tin kɔn in cual kɛ consonant kä thok Nuɛri, te wathin wa, ya, ba, pa, ma, okay, na, nha, ŋa, nya, ra, da, za, ta, sa, la, ka, ga, ha, ca, ja. Ɛnɔnɔ. Ti̱ti̱ cualkɛ kɛ di, cualkɛ kɛ ni ɣöö kɛ consonant kiɛ ban tin kɔn tin jiöthkiɛn cɛkɛ kiɛ tin cɛk jiöthkiɛn. Tɔ̱tɔ̱ cualkɛ di, cualkɛ kɛ ni ɣöö kɛ bani tin cɛk jiöthkiɛn kiɛ consonant. Kä mi di piny gua̱a̱th ɛmɛ ti canɛ bi luay gua̱a̱th ɛmɛ cualkɛ kɛ ni ɣöö rip bani, ɛnɔ, thuɔ̱k naath, ɛnɔ. Rip bani thuɔ̱k naath, kɛ tin bap ripni kɛ thi̱n kä thok Nuɛri kɛ ɣöö cakɛ banjɔr kɛ ɣöö ban lɛr ciɛ ŋuan kɛ. Ni ɣöö ci jɛn da̱a̱n dee thi̱n, min di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɣöö bi ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn ban tin cuali rip bani la la̱th kɛn kɛ ka̱m bani tin kual cuali ban tin cɛk jiöthkiɛn. Alo mi ca riet ca jɛ tok kɛ ban cɛk jɔwdɛ, kɛ ban cɛk jɔwdɛ jɛn la tok kɛ riet ɔ. Ba derɛ ba kulɛ wä moc kɛ ban cɔl kɔn ɛn ɣöö rip bakä kiɛ bani yuali. Duŋni ɣöö ti̱ti̱ cualkɛ kɛ di, cualkɛ kɛ ɛn ɣöö kɛ rip bani. Dee kɛ gɔ̱a̱r yɛ gɔaa gua̱a̱th ɛmɛ, bä kɛ nyɔk mi gɔ̱a̱r ɛ kɛ rip bani kɛnɛ bani yuali, kɛn da̱ŋ rɛw kɛɛl, bä kɛ gɔ̱r kɛɛl. Kɛ nhiam, a, ɣä, te kɔn kɛ ɣä, ɛn canɛ te gɔ̱r, o, kɛ ɣä, bi gɔ̱r ɛ, te kɔn kɛ ɛ, kɛ ɣä gua̱a̱th ɛmɛ, bi go̱r ɔ ji̱n bi kɛ ŋa̱c, kɛ gɔw kɛɛl ŋɔ dee kɛ ŋa̱c. Te kɔn kɛ ɣä, na kɛ ɛ, te kɔn kɛ ɣä ca piny dɛ kɛ gua̱a̱th ɛmɔ, te kɔn kɛ i, kɛ i, te kɔn kɛ ɔ, kɛ ɣɔ. Ɛnɔ. Kɛ ɣöö kɛn ti̱ti̱ cualkɛ kɛn ɣöö kɛ rip bani thuɔ̱k naath kɛnɛ bani yuali, ɛnɔ, kiɛ bani yuali. Min bi ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ ɛn go̱o̱rɛ bi kɛp, ɣöö bi ŋa̱c ɛn ɣöö kɛn bani diaal ti ci nɛn ti, ɣöö ba riet ba jɛ gɔ̱r kɛ kɛ. Bani yuali, la lath kɛn kɛ dee ri̱t kɛ. Can rɔ dan min moc kɛ mi gɔr kɔn gua̱a̱th ɛmɛ dee kɔn lɛl i̱ cɛɛt. Mi ca kä ca gɔr kɛ kä, kä puɔ̱nydɛ ɛ ba ɛn cɛk jɔwdɛ kiɛ consonant kɛnɛ a kɛ kä. Ba cɔl din ɛ cɔal i̱ kak. Kak. Dee cɔl i̱ kak kä dee cɔl bä ɛn ɣöö kak. Ɛnɔ. Kak kɛnɛ kak. Mi ci kɔn lɛl guɔ, kal kɛnɛ mɔ kaar. Kal kaar. Tak. Ɛnɔ, dee kɔn in nyɔk gua̱r nyɔk. Okay, canɛ ran moc. Kaan. Bi ŋa̱c ti a ti thi̱n ci a. Jɛn an a go̱r ni wä dee nyuɔth yɛ jɔk kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn guayɛ a banɛ jɛ kɛ mi dɔ̱diɛn. Ɛn cu jɛ pɛr wi̱i̱ kuat demonstrate ni duɔ̱p dan dee thok nuɛ dee ŋa̱c kɛ jɛ. Mi go̱ri more video, go̱rɛ bi subscribed, ko bi di kɔ̱kiɛn ben ka no̱o̱ŋ. Listen ɛmɛ kan prepare along dundo, you can catch up kɛ mi dan di thin. Ani bia tekɛ mal, bye bye.